Cínta is ard an nua Molscéal ó TG Cahir tá der bhódanis le blian go le tá sé mar chuid gon stráis chuig bliana tá TG Cahir gomach TG Cahir le feicáil gachát telefís agus líne. So mar chuid chu sin bhhaíomar an siomh nua se Molscéal.caí agus seirtáin ná físean ceara in Gaeilge faoi chéam na Gaeilge. Tá siad gon chuid is mó tafta phone póca agus is daine ón bobbal a bhín seolaisteach na físean chuing agus atá páirteach a cruthú na scéalta seo a bhhain le fial na Gaeilge. So fuair láthair tá iiriseoiríonn I Gorcahuine, sa Rhain, idir chonal agus an seangáile agus an lelia agus bín siad a cruthú scéalta bhhain le rudí tátáirú sa bobbal beidir nachmach nuacht nu nach nien verklaar telefíseas ach gomach spéisiach daoine feicáil tátáirú agus gur rimuid an sin freisinid na meáin shóisialta. An bhfuil na daoine seo ag obair go lean aimsire son TG Cahir nó go Johnach nó? Ní, no, so is obair fansiadíceocht is tócha dréir an scéal. So is tócha I Labhair ceid na scéalta go tíach go péine léirú go TG Cahir is ar bhain scéalta chuann siad an fansiadíceocht ar sin. Okay, tá líon mór daoine tar éis go leor den na físean na Molscéal eáil agus tá neart leantóirí ar Twitter a gcuibh. De derfin go raibh seo le mór an raibh nóir gheol sibh an siomh Bealtaine den céanóir? So bhí so thosamid an Molscéal ar na meáin shóisialta dosach, so thosamid a créile an Molscéal ar Facebook agus Twitter agus an sin darbarmid an siomh agus an app agus ag arachtas na saona mar ag go láirne bhí seola going nar bhí an app ré le seola agus cheolmid an app agus an siomh an lásin hís ag arachtas na saona. So is toch bhí ar bhód nach blian ar na meáin shóisialta sular cheolmid an siomh agus an app ach tá app ar bhódanis le séhí. Okay, agus fecam ag brathnú ar Molscéal go bhfuil a lán físeán ó TG Cahir ag rá ar an lá seo roinnt blianta ó hen a cuimh. Yes, tá, yeah, so an ruta geise sin is ag úsáid an cartlan ar bhealach a bheith sim ag an locht féachna an. So leis na físeán seo is físeán iad ó nuach TG Cahir ó ní ag nicha sé go dtí chá bhí lista trí bhí oberhórd anta ar gartlan an áireachan ige tú ar fad mar bhí glór an ábhar seo fós ar tapenaí agus mar sin de agus go bunúsach an ruta geiste ar Molscéal tógamid scéal ar an lá seo a háirlann scéalte agus scéaltaíad a bheith sim ag pobl na Gaeilge iontab ní ag tú mar ampla scéalta faoi folantíocht an lé agus mar sin de agus scéalta a bhhainint le síl na Gaeilge a bhí ar nuach TG Cahir na blianta agus tá tú fastíine léir spéis antach mar fecinn siad beidir daoine taimí ar hlí na fíorne nó féilsa bhí siad acha Bealtaine ar bhí siad óg nó beidir aglah rinne siad nar bhí siad fós ar Molscéal agus mar sin de agus is brála daoine iad. Cé có mór is atá an cartlinn atá goibh ar thaobh Bealtaine Molscéal? Well, is toch tá der bhód ó meán over gá bhílas seachtag, so tá dearing het ar 1000 físeán an is crothaithe gotí seo go specialta go Molscéal. So sin iad an nábhar tá a cruthú mutain agus an sin is dócha híos an cartla nuachta mar bhí mar is ábhar tá ábhar ar fáil ó ní technicha sé gotí gábhílas a trí, so bhín duine bháin an seo TG Cahir ranún na scéalta sin a bheith fellúnach go Molscéal. Agus tá daoine an scéaltaí a bhdadíh cén cían naibríonn sé sin? So is mar bhí mar na scéile físean an na mójos atá na cúnís na réún nó na átsna éagsúile. Is féidir scéal a choráin amar bit tríd an app tá nasclaid rifost Molscéal chuing agus má tá mul ag duine faoi imimecht nó scéala cheapan siad mo síime síl na Gaeilge an is fiú scéal a chur ráin. Go minic churnmid beidir tíormid ar duine go na hiiriseoirí físean an na scéala físe go le an ócád leis an scéala. Dhéanamh nó amantí bín sí meag daoine rudí ar insta takeover dhéanamh mar bhfuil siad héanaan an beidir an scéala léirú if bhar an físean tá siad sásta go le món Instagram chun spáint cetá tarlú ag an ócád agus mar sin de. So bín sí me na gúnaí clostal ó daine a bheith sim acah éon rud choráin. Agus táid a fáil níos mó irritation an bailach seo le gol ag imachtaí tarbán ar fud na tíre. Agus dúirt tú ar dúirt go bhfuil daoine an le sean físeán ó neoch TG Cahir a bhla le beidir ó roinnt bliant ó hen a chóirú? Well sin is tócha rud éagsúil is
Kritsgan tá oberge so hís an Cartlan is kinalfach gá le go a tochel sa Gartlan an seo TG Cahir so tá duine é TG Cahir a dhéanamh sin a go hís na scéalta nua bhhainans le síl na Gaeilge tá míle fád rih daoine scéalta chu raon cínta. Okay. An bhfuil éon phlean na nua gaibh don deucaí maidir a Molscéal nó is sásta leis an obairtáir buna gaibh a fiáir? Well, fi láthir beidir go bhhaicise tá fógra chuthach le coppla seachtain go mu de lorg srahanní go Molscéal agus tá mu asúil gomach tá spruchttátan sin le sin I láirmí Bealtaine an tolas ar fad ar fáil ar híomh TG Cahir faoi ábhar gear orm. So tá mu de lorg swinnta beidir go srá go sé vír, beidir srá green, srá heiletá lorgain a srá chus sport so beidir scéalta tá a choras is stocha go pobl na Gaeilge rudí go gá áir a haintarb agus nachhfuil áir a haintarb ná an eile go gur stra dhéanamh faoi sin agus freisin stra comhaimseir so rudí éagsúil go minic faoi láthir cinál scéalta bhhainans le imachtaí agus rudí ratha agus mar sin deach tá man dolóir stra thugann léir agus comhaimseirthe freisin ar síl na Gaeilge so tá deis aon na chuirteachar sin tantólas ar fad ar fáil ar tgcahir.ie ábhar gear orm má tá sí me géint in nasúla a versin agus tan spruchttáta go sin ar an seachtaile déag sílam go mí Bealtaine. Ní stolam gur binné agus so an príomhrad ná go bhfuil an app ar fáil an app store fáil siar an aisce ar an App Store agus ar Google Play Store le híslódal agus bute an eúnach agus an éascail an úsad ar de fón a freisin beidir go múntar ag mar sin deag bhfuil sé ar fáil sa seomaranger an siomh Molscéal.ie agus tascuing in iscuil glór múntar úsad sa seomaranger meáil gur ábhar geariad agus go déisce le tiiscint agus mar sin den or tá siad a ggéire beidir I dúsad mar chuid go ceachtaranga. So sin é is docha.